Изеннер, Михаил Анатольевич. Изеннер. Пу наада республика синінде иң артых муниципальный пӱдіс марығ ирт парды. Хаҷан ол марығ пасталған паза пӱӱлҷе ол нинҷінҷі хатап иртірілді? Пу марығ пасталған, тӧстелген 2007 чылда, пастағызында полған, анда 300 муң ахча полған, анаң чыл сай иртірілген, 600 муң пирілҷең ол муниципальный пӱдістерге. Пӱӱл иртті тоғызынҷы марығ, и пӱӱл пістің, ниме, ахчазы полды 10 миллион. Халғанҷы, аның пістің вот пӱӱлнің алнында 2 чыл ӧрттер пол, марығ иртірілбеҷең. И ниме, пылтыр кӧні эфир полған, кӧні сурығлар пирченде Виктор Михайловичха, главалар айланғаннар сурыныстаң ол марығды айландыр пирерге и ахчалар кирерге пу марығға. И кӧні эфирде андағ поручение полған, и пӱӱл піс вот иртірдібіс. Оңдай пол килді иртірібізерге пу марығды. Прай араласхан пістің 57 муниципальный пӱдіс. Піс пу марығда кӧмес алыстырыбысхабыс. Мына алда полҷаң экономический саннар, экономический и піди кӧргенде тың на тиң полбаҷаң, вот, муниципальный пӱдістернің пірезінде промышленность пар, пірезінде чоғыл, и тың на тиң полбаҷаң, что тиңнес полбаҷаңнар пістің пірее муниципальный пӱдістер. Аннаңар пӱӱл піс итскебіс ол проект хоостыра. Проект ол прай муниципальный пӱдістер постарының проекттерін пасханнар, и проект уже анда кӧргебіс, хайди ол проектті кізілердең ӱзӱргеннер аалларда, хайди ол проектті тимненгеннер, сметалар, документтері, чир киректері, анаң паза хайди ол тың кирек пе ол проекттің, ниме, актуальность, орыс тілінең чоохтанза. Вот ол андағ критерийлердең кӧріп одырғабыс ол, ниме, оларның проекттерін. И 29 муниципальный пӱдіс кір пиргеннер финалға. Олар прайзы алғаннар ахчалар 200 муңнаң 600 муңа кире, тоғыс номинация полған, то есть пол парча тоғыс: пастағы орын, ікінҷі орын, ӱзінҷі. И ікі номинацияда хайда иң не кӧп полған араласчылар, оларға, ниме, тӧрт орын ахчалығ сыйыхтығ полған. Таныхтирға кирек, прай аймахтағы пӱдістер, вот сигіс аймахтың, ниме, сельсоветтер араласханнар. И иң не кӧп араласхан Асхыс аймағы, Алтай аймағы, Пии аймағы, вот пӱӱл ӧткін араластылар. Кӧмес арах Усть-Абаканнаң хада Боград араласты, но араласханнар тоже муниципальный пӱдістері. И финалға сых парғаннар идӧк прай аймахтарның муниципальный пӱдістері сыхханнар. Иң не кӧп финалзар сых парғаннар пӱӱл Алтай, Пии, Асхыс аймағының пизер муниципальный пӱдіс финалға сыхханнар. И вот жюри, вот пастағы конкурста пістің ӱзӱргеннер эксперттер, олар проекттерді кӧргеннер, аймах пасха эксперттер. А ікінҷі, ниме, вот пу очный, ниме, этапты уже оргкомитет, конкурсный комиссияда полған. Ікі группаға ӱлескебіс, пис и тӧрт номинацияны чарғылаабыс. Пістің, вот, мин полған, ниме, группада тӧрт номинацияны чарғылаабыс, и кӧргенде кӧп проекттер полғаннар спорт киректерінең, спортивный площадкалар пӱдірері, ограждениелер, инвентарь турғызарға, аалларда чарытчаң оңдай ползын, энергосберегающий лампалардаң алыстырарға. А паза, ниме, мосталарды тыхтиры, тахталарды. Андағ проекттер, главалар станция Асхыстаң ещё піди пиргеннер, вот, килістіре, чтоб, ниме, инвалидтарға оңдай полған, велосипедтең чӧрчең кізілерге оңдай полған, тӱспин иртіп халчадарға. Паза хынығ проекттер полғаннар, вот, Кызлас аймағының энергосбережение, то есть хара тас, ниме, электрический котельныйларны хара тас котельныйларына кирібізерге, и олаңай тӧлеглер ай санаң хызырыл парар, кӧп хызырыл парар. Вот, ол уғаа туза проекттер андағ. Паза полған проекттер Тоғысмайға чарытылчаң, вот, хумартхы тастарды тыхтирға, наа чилерге хоза турғызарға, вот, андағ кӧп проекттер полғаннар. Парктарды благоустройствоны ара піди пістің главалар сағынчалар, хайди иптебізерге аалдағы парктарды. Бондаревский сельсовет, олар сыхханнар Бондаревтің музейін, ниме, анаң андар пӱдір, ниме, чахсыландырарға. И піди кӧргенде, хайдағ-да Прай чӱректең алған проекттер. Сынап чон ӱзӱрген, араласханнар, и мындағ хайдағ-да олаңай проект, алай мындағ хайдағ-да пілдізі чох проекттер полбааннар. Прай уғаа туза проекттер, и анзынаң ӧріністіг, что піди главалар постары презентация иртіргеннер, слайдтар кӧзіткеннер, кізілернің хайди араласханын кӧзіткеннер, и ниме, вот, орыннар алғаннар. Амды піс оларға читірчебіс ол лимиттер, ахчалар, олар конкурстар ам иртірерлер. И мин пілчем, что чайғы тустарында піс чӧр сыныхтабызабыс, хайди ол тоғыстар апарылчалар. И сағынчам, пӱӱлге ол прай 10 миллион пирілген ахча туза киректерге прай парыбызар. Сағыстаннаң андары ол, ниме, ахча син хозарға, и муниципальный пӱдістер кӧп арах аралассын. Пістің прай 100 муниципальный пӱдіс, оларның аразында пис город, район, олар араласпинчалар, 13, и пол парча 87 араласчаң оңдайлары пар. 87-нің аразында 57 араласты. Ещё 30 муниципальный пӱдіс пӱӱл килістір полбаан поларлар постарының тоғыстарын, проекттерін, а паза чылға, сағынчам, аралазарлар, хаҷан кӧрерлер. И вот пу марығлар иртченде, ну, нимезі мағат, прай главалар чыыл парчалар и кӧрчелер, опыттаң ӱлесчелер. Кем хайди сағынча, кем хайди андағ-мындағ пол килчең сурығлар, сурығлар кӧбізінең тӧӧйлер, хайди оларны пӧгіп алчалар. И пӧкчең оңдай кӧзіт пирчелер пу проекттер хоостыра. Аннаңар мындағ марығ парчанда, вот, хайди орыстаң тіпчелер, опыттаң ӱлезері, вот ол хандыра килістіре мындағ площадкалар пол парча, орыннар, хайзында, ниме, мындағ мағат обмен ирт парча, ӱлес. Михаил Анатольевич, но республикадағы аал чӧптері пір тиң ниместер, оларның хырығлары пасха-пасха, чон саны даа тӧӧй нимес. Ол саринаң сірер оларны аймах номинацияларға чарыпчазар и кӧрчезер, кемнің хайда аралазар оңдайы пар, я? Вот, сынап тоғыс номинация, вот оларның аразында и кӧзіділче, полча сельсоветтер, хайзында пір ле аал. Пірезінде пол парча кічіг ааллар, пірее писче хоза, и ниме, кізі саны аймах пасха парча. И вот ол киректер хоостыра піс вот тоғыс номинацияға піреезін тиң арах оңдайлар ползын тіп, оларны тоғыс номинацияға киргебіс. И хомзыныстар пірдее полбаан, главалар пілчелер хайдағ номинацияда, кемнең олар марығласчалар, и кӱстері тиң тіп, сразу пілчелер. Пу марығ постың че иң ағырсымнығ сурығларын иң пурнада пӧгіп алар оңдай пирче. Ол саринаң сірер таныхтазар, кӧбізі тахталар тыхтап аларға итче. Ол санда Асхыс посёлок, Аң чолдағы аал чӧбі, пу сурығларға че сірер иң пурнада хайығ салчазар ба, алай оларны хайди тиңнестірігде пасхазынаң че хайди кӧрчезер? А вот тиңнестірігдең, вот, ниме, жюриде, вот чарғыҷылар, олар пос кӧрізінең, прайзынаң полған, ниме, орыс тілінең чоохтанза, индивидуальный лист оценки, и хайди глава презентация иртче, хайди прай кӧзітче, тимнензін кӧзітче, анда баллар турғысхабыс пірдең писке и пис критерий хоостыра. Аннаңар и прай презентациялар тоозылған соонаң піс ол листерді чыып, саннарны хосхабыс, и анда сых килген пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын. Но кӧп ниме пол парча, хайди, ниме, субъективная оценка парча. Вот пу ікінҷі этапта. Ну вот анзынаң. И кемнің чӱрегіне хайди тиген ол проект. Вот Ӱс Чул полған, оларның пӱдірҷең, ниме, гараж, техникалары пар, экскаватор пар, ниме, грузовик пар, вот, ещё пасха техника пар, а оларда турғысчаң чир чоғыл. Кирек гараж, чтобы и хайраллығ халарға, и тимде ползыннар тіп. Вот, уғаа тоже килістіре проект полған, ол ікінҷі орын алып алғаннар. Аха, ӧріністіг, мин ідӧк Тӧӧ ӱстӱнең сыххам, аннаңар андағы аал чӧбі иди проектте аралазып утып алғаны уғаа чахсы пілдірче. А анда ідӧк сағыс пар, пу ӧрт ӱзӱрҷеңнернің депозын пӱдірерге, ол сағыс анда салылыбох че бе, алай хайди пӧгілер ол? Ол мында оларның хайди ол база чіли полып парар, Ӱс Чулдаң ары, Тӧӧ чирінең ары чоохтанза, депо пӱдірҷең, уже кӧп чыл ӱзӱрілче ол сурығ. Олар пасха программаза чӱлдегілер араласчалар ӧткін, чтоб депо пӱдіріл парған, пӱӱл паза, ну, пістің уғаа, хайди тигі, пай кізіні бе, прописка ит, чӱл сағынзар, оларның тоже ахча кірер. Нижний, Интіркі Тӧӧде пол пар, клуб пӱдіріл пар пӱӱл. Но пірдее сым одырбинчалар, аймах пасха араласчалар, кӱстенчелер. И оңдайлар вот пол килче, мындағ аалда тӱзімніг тоғыстар апарып одырарға. Занета Ананьевна ол сағынаң вот, ниме, сағынчам аны алғыстабызарға. Пу марығ аал чӧптеріне хоза ахча тартып полар, уғаа чахсы оңдай пирче, оларның постарының ахчазы чоғыл, че мында аралазар ӱчӱн че олар нинҷе ахча саларға киректер пос саринаң? Ну вот, піс проценттер хоостыра чоохтабас пірдеезіне хазин. И прай муниципальный пӱдістер постары кӧзіткеннер, хайди оларның чуртағҷылары, предпринимательлер, фермерлер хоза аралазарлар, районный бюджет и постарының бюджеттері. Иң не кӧп искіл пирген Верх-Аскиз аалда, Асхыс аймағы пастығы 600 муң хоза пирем теен, алзалар. И вот ізенчебіс, вот ол район ӱзін ахча хоза пирібіссе, ол проект, ну, хандыра, толдыразынаң толып парарға кирек полар. Пірее чирде кічіг саннар искілгеннер, 5 муң сельсовет хости, нинҷе-де муң кізілер хости. Ну, прай аймах пасха пӱдістернің ситуациялары идӧк аймах пасха парча. Ирткен чылда сірер мының алнында толдырылған проекттернің тоғызын сыныхтап чӧргезер, ниме сизінчезер, прайзы, ниме, тоғыста че пӱкӱле ит салча ба? Я, пістің прай проекттер толдырылған полғаннар, пістің пір ле читіре, вот пу чылларда ирткен, Шира аймағында муниципальный пӱдіс, вот оларның счёттары блокировка полып, оларға киліс пирген айландыр пирерге ахчаны. Пір ле проект полған, хайзы читіре толдырылбин салған. А пӱӱл вот піс кӱстенебіс ол ахчаларды иртох пирібізерге, анда даа главалар маңнап халарлар прай ол тузаланызарға ол ахчаларның. Республикадағы аал чӧптерін алза, пістің пастағызына мындағ опыт пол парды, ікі аал чӧбі пірік парды. Пу наада ирткен сессияда олар ол закон андағ алып парды. Аны хоостыра ниме чоохтирзар, пасхазы че пу чӧрімге хозыларға тітінче бе, алай найлы улуғ тоғыс па пу? Ол иң не пурун ол тоғыс кирек чоннаң, кирек кізілердең тоғазарға, ну, орыс тілінең чоохтаза, публичное слушаниелер, хайда кізілердең ӱзӱрерге кирек, пірікчең кирек пе, кирек чоғыл ба. Ноға ол тоғыс апарылча, ол Россияда кӧп субъекттерде андағ тоғыс апарылча. Хаҷан пірікче муниципальный пӱдістер, ну, мына алда хайди олар алғаннар, аймах пасха границалар чылҷаңнар, ары-пеер тохтабин алызығлар полҷаң. И пол парча, пірее чирде сельсоветтер уғаа чағыннар. А пістің ам, я, машиналар и, ниме, чоллар иптіг арах, и піди андағ пірее чирде кӧрілче, что ікі глава, ікі совет депутатов тударға, пол парча водительлер, бухгалтериялар, ниме, хаҷан можно пір чирде тоғынарға, кӧп арах штаттар ползын, но тоғызы чахсарах парар. Вот, аннаңар андағ ол текущий, ну, экономия можно тирге аны, пол парча. А паза, вот, андағ пістің ол Новотроицкий пи сельсоветтері пірікчелер, оларның ахчаларының сидік пол парған, кредиторский задолженность, оларның 5 миллион азыра ахча пол парған, ӱдістер. И вот Минфиннең тоже чоохтасхабыс, олар, ниме, пастағы мындағ оңдай ит кӧрерлер, пірігері, и пилотный проект чіли, и прайзы кӧрербіс, хайдағ тузазын ағыл килерге кирек ол чуртағҷыларға. Чуртағҷылар пірдее сизінмеске киректер алызығларды. Хайди справкаларды алҷаңнар сельсоветте, андох аларға киректер. Чир киректерінең идӧк землеустроитель киліп парчатарға кирек. Ну, піди ол организационный піріктері пол парарға кирек. А тоғынарға идӧк ікі чирде, и представительлер, ну, сельсовет тоғынҷылары ікі ох аалда тоғынзыннар тіп, андағ чӧп алған полған. И вот депутаттар закон алыбыстылар, аның алдында сельсоветтерде сессиялар ирткеннер, и кізілернең тоғазығлар ирткен полғаннар. И вот чыл тоозылғанҷа ам пол парча переходный период, пу переходный период тузында табығлар ирт пирерге киректер. Пір глава, пір сельсовет алып пар, и ол тусха и штатное расписание алып пар, кемнер хайдар, хазюн кізі тоғынар, и олар бюджет ал саларға киректер уже килчең 19 чылға. 19 чылдаң сығара уже наа муниципальный пӱдіс тоғызын апарар. Ағаа кире ол ӱдістер прай чабыл парарға кирек, и нап-назынаң сельсовет тоғынарға кирек. Вот, аннаңар кӧрербіс, прай республикадағы аймахтар кӧрерлер, опыт, чахсы опыт полза, піс аны чайдырарбыс, анаң андар пасха пӱдістерге, пірее ниме киліспинчетсе, ну, идӧк кӧрербіс, хайдағ саба нимелер пол парған, полбаан ма, кӧрбин халған нимелер сых килер арса. Аннаңар кӧрербіс, хайди пу тоғынар. Но ӧткін сурыныстар андағ пірікчең тіп ниме пока тың искілбинче. Хотя піди тоже, ну, кӧрчебіс, вот, Боград аймағында Бородино ны тіпчелер, я, уже ӱзінҷі пастығы табыл парча. Анаң тоғынмин сыхча, табыл парча, тоғынмин сыхча. Вот, арса, если андағ сидіктеністер, арса пірік пирерге кирек хыриндағы, ну, чағын ползалар, сельсоветтің анда даа, может, мындағ ниме, секірчең нимелер чох полар. Вот, аннаңар ол сағынаң мындағ оңдай парын, ну, опыт законодательный, ам пістің пол килді республикада. И паза, вот, мындағ пірікчең, ну, ниме, и федеральный Минфин андағ нимелерді кӧрче, піске республикаға хоза тузазы и ахчаның полызиинаң кӧп арах килерге кирек. Вот мындағ, хайди тирге, административный реформалар, алызығлар итчені, то есть олар тоже кӧрчелер, что піс, хайди, ахчаны оңнағ ла хоратпинчабыс, позыбыс сағынчабыс и, ниме, ну, иптепчебіс пістің административный управлениені. Алғыс ползын, Михаил Анатольевич, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, паза пу марығ хоостыра прай сурығларға нандыр пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.